Meri Basikut nam pon pen thondam henang ho, jinso meme ong nang joine pensi ingcham kacheplanglo. Ong sar. Oh. Cho lake ho, ilitum kiri bom angcham ke. Oh, kalang lo, kalang lo. Ha lake ho. Kalang lo, lahai lo. Ingcham pacheplang nangte, neli kedok de si nang long nai dun tangte lo bo. Nang ta nelam na arjuje di de, nanghan ta ingcham pacheplang de ji kali te. Dok lo kali. Ingcham ta mane. Ave, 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 ave. Bah. Arloso ke ha ipiso aphan kachehai un-e ke lapuson heno mo. Te laso arleng aphan pine akeme atovar vanme lang ma? Akeme atovar aphan ke van unji seta derchet pu, athe ingcham kecheplang arji ding-olo. Arleng hai abang.